Hunc quoque dīget Icūnus trīste odiōs libellum lītore praemissīs quattuor adde meīs. Hic quoque tālis erit, quālis fortūna poētae inveniēs tōtō carmine dulce nihil. Flēbilis ut noster status est, ita flēbile carmen māteriae scrīptō convenient suae. Integer et laetus, laeta et iuvenālia lūsī, illa tamen nunc mē composuisse piget. Ut cecidī subitī peragō praecōnia cāsūs, sumque argūmentī conditor ipse meī. Utque iacēns rīpā dēflēre Caistrius āles dīcitur ōre suam dēficiente necem, sīc ego Sarmaticās longē prōiectus in ōrās efficiō tacitum, nē mihi fūnus eat. Dēliciās sī quis lascīvaque carmina quaerit, praemoneō nōn est scrīpta quod ista legat. Aptior huic Gallus blandīque propertius ōris, aptior ingenium cōmetī Burdus erit. Atque utinam numerō nōn nōs essēmus in istō, eī mihi cūra umquam Mūsa iocāta mea est. Sed dedimus poenās Scythicīque in fīnibus Histrī, ille pharetrātī lūsor amōris abest. Quod superest, animōsa ad pūblica carmina flexī et memorēs iussī nōminis esse meī. Sī tamen ex vōbīs aliquis tam multa requīret unde dolenda canam, multa dolenda tulī. Nōn haec ingeniō, nōn haec compōnimus arte, māteria est propriīs ingeniōsa malīs. Et quota fortūnae pars est in carmine nostrae, fēlīx quī patitur quae numerāre potest. Quot fruticēs silvae, quot flāvās Thybris harēnās, mollia quot Mārtis grāmina campus habet! Tot mala pertulimus, quōrum medicīna quiēsque nūlla nisi in studiō est Pieridumque mora. Quis tibi nāsō modus lacrimōsī carminis, inquis? Īdem fortūnae, cui modus huius erit. Quotque errāre illa mihi plēnō dē fonte ministrat, nec mea sunt fātī verba, sed ista meī. At mihi sī cārā patriam cum coniuge reddās, sint vultūs hilarēs simque quot ante fuī. Lēnior invictī sī sit mihi Caesaris īra, carmina laetitiae iam tibi plēna dabō. Nec tamen, ut lūsit, rūrsus mea littera lūdet, sit semel illa iocō luxuriāta meō. Quod probet ipse canam poenae modo parte levātā, barbariam rigidōs effugiamque getās. Intereā nostrī quid agant nisi trīste libellī: Tī tibia fūneribus convenit ista meīs. At poterās, inquis, melius mala ferre silendō et tacitus cāsūs dissimulāre tuōs. Exigis ut nūllī gemitūs tormenta sequantur acceptōque gravī vulnere flēre vetās. Ipse per Īliō phalaris permīsit in āere ēdere mūgītūs et bovis ōre querī. Cum Priamī lacrimīs offēnsus nōn sit Achillēs, tū flētūs inhibēs dūrior hoste meōs. Cum faceret Niobēn orbem Lātōnia prōlēs, nōn tamen et siccās iussit habēre genās. Est aliquid fātāle malum per verba levāre, hoc Verulam Procnēn Halcyonēnque facit. Hoc erat in gelidō, quā rē Poiantius antrō vōce fatīgāret Lemnia saxa sua. Strangulat inclūsus dolor atque exaestuat intus, cōgitur et vīrēs multiplicāre suās. Tā veniam potius vel tōtōs tolle libellōs. Sīc mihi quod prōdest, sī tibi, lēctor, obest. Sed neque obesse potest, ūllī inexscrīpta fuērunt nostra, nisi auctōrī perniciōsa suō. At mala sunt, fateor, quis tē mala sūmere cōgit, aut quis dēceptum pōnere sūmpta vetat. Ipse nec emendō, sed ut hīc dēducta legantur. Nōn sunt illa suō barbariōra locō, nec mē Rōma suīs dēbet cōnferre poētīs. Inter Sauromatās ingeniōsus eram, dēnique nūlla mihi captātur glōria quaeque ingeniī stimulōs subtere fāma solet. Nōlumus assiduīs animum tābēscere cūrīs, quae tamen inrumpunt quoque vetantur eunt. Cūr scrībam, docuī, cūr mittam, quaeritis, istō? Vōbīscum cupiō quōlibet esse modō. Quod nesciō quis periūria dīxerit esse exulis uxōrem, littera quaesta tua est. Indoluī nōn tam mea quod fortūna mala audit, quī iam cōnsuēvī fortiter esse miser, quam quotcui minimē vellem sum causa pudōris, tēque reor nostrīs ērubuisse malīs. Perferet obdūrā multō graviōra tulistī, ēripuit cum mē prīncipis īra tibi. Fallitur iste tamen, quō iūdice nōminor exsul, mollior est culpam poenā secūta meam. Maxima poena mihi est ipsum offendisse priusque vēnisset mālem fūneris hōra mihi. Quassa tamen nostra est, nōn mersa nec obrūta nāvis, utque caret portū, sīc tamen extat aquīs. Nec vīctī Pactam nec opes nec ius mihi civis adimit, qui merui vitio perdere cuncta meo. Sed quia peccato facinus non affluit illi, nil nisi me patriis iussit abesse focis. Utque aliis, quorum numerum comprendere non est, Caesareum numen sic mihi mitte fuit. Ipse religati non exulis utitur in me nomine, tuta suo iudice causa mea est. Iure igitur laudes, Caesar, pro parte virili carmina nostra tuas, quae alia cumque canunt. Iure deos, ut adhuc caeli tibi limina claudant, teque velint sine se Comprecore esse deum. Optat idem populus, et ut in mare flumina vastum, sic solet exiguae currere rivus aquae. At tu fortunam, cuius voco rex o labore, nomine mendaci parce gravare meam.